no tseem nyob niag tsis zoo no thiab. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg ib tsoom saib txhua tus. Zoo siab kawg nkaus hnub no rov tau los ntsib nej sawv daws thiab nawb yom. Xws hnub no no ces kuv thaj poj niam thiab me tub peb yuav tuaj mus, niam tais lawv yuav tuaj mus saib dab nrhiav tshiab no nawb hnub no. Tsam no ces peb twb tuaj yuav txog rau nram niam tais lawv zos na yom. Xws hnub i ces wb tuaj mus nrog niam tais lawv ua peb caug noj no ces wb muab wb tus tub hlob coj los tso nrog cov dab laug lawv nyob na yom. Ces muab tso lawv nyob, lawv tias lawv nco nco nws thiab no ces wb muab tso nrog lawv nyob dhia tshiab nyob nram no lawm ces hnub no wb yuav rov qab tuaj mus saib lawv dhia tshiab thiab yuav tuaj mus tos wb tus me tub los tsev no nawb hnub no. Tsam no tuaj txog rau ntawm no ces pom lawv ua tau pob kws no ntau thiab. Zoo zoo muaj pob na yom, zoo kawg ntsuab xiab xws nej pom nyob rau no na yom, zoo kawg nkaus li. Ces thiaj tias los yees me ntsis duab rau peb tau saib no na yom. Nej pom xws nyob rau no lawv ua tau pob kws ntau kawg nkaus li nawb yom, nyob rau nram no. Ua koj niam lawv ua tau pob kws ntau tshaj li los yom. Ua lawv mas lawv mab sua mas nquag tshaj li nawb, lawv lub sij no twb tsis yog lub sij ntuj tshiab los lawv tseem ua tau pob kws tsau zoo kawg nkaus thiab ntau tshaj li los koj niam yom. Puag tim no xws nej pom nyob rau puag tim zaj yus ntsia ploj loog puag tim no los rau lub tiaj sab ntawm no thoob plaws tag nrho cov tiaj liaj no lawv puav leej cog pob kws tag nrho nawb. Lawv ua pob kws tsau no mas lawv kuj ua tau ntxov ntxov mas nws kuj zoo zoo muaj muaj pob kawg na yom. Xws li tag nrho sab pem no los lawv puav leej yog cog pob kws thoob plaws li. Lawv cov nyob rau yav ntawm no ces cov pob kws no ces nws yog phwv lwj xwb na yom, nws tsis yog peb Hmoob. Ces nws ua tau pob kws no ntxov ces nws zoo muaj pob li nawb. No los kuv yog yus tseem muaj ib co pob kws zoo li no mas zoo tshaj li lauj yog koj niam yom. Hnub ces poj niam wb tuaj mus rau niam tais lawv na, wb yuav tuaj mus saib lawv dhia tshiab na. Lub tsiab peb caug twb yuav xaus lawm na yom, hnub no twb yog xiab pes tsawg na koj niam yom? Xiab xya puas yog? Hnub no yog xiab xya lawm yom, sai kawg li. Twb yuav xaus tshiab lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Peb noj tsiab peb caug no ces peb kuj so luv luv xwb na yom, peb so yog 12 hnub xwb na, peb so 12 hnub xwb ces siav siav lawm, cov no ntxhua twb dub dub lawm. Peb so xws li 12 hnub xwb ces peb yuav rov qab mus ua teb lawm nawb. Lub puav saum no xwb ces yuav rov qab mus ua teb lauj yom koj niam yom. Yuav rov qab mus tiv tshav ntuj kub maj mam mus luaj teb lauj. Nyob rau nram peb teb chaws mas txog lub sij ua teb mas sov tshaj li na, tsis paub xyov cas rov qab tiv dhau ib lub xyoo thiab lauj. Pom lawv tau pob kws ntau tshaj plaws li yom, ntau kawg kiag, muaj pob kawg na. Nws pob kws ntuj tsaug no ces nws tsis muaj ob lub ob lub tiam sis nws ib tug ib lub, ib tug ib lub ib tug ib lub tiam sis nws loj kawg na, cov pob kws mas loj kawg nkaus li. Thiab pob kws ntuj tsaug no mas nws kuj tsis siab na, nws qis qis li no xwb na yom. Ib lub ib lub pob loj tshaj li, loj kawg nkaus li. Pob kws ntuj tshiab ntag, kab xyov tes nws puas yuav muaj pob li no thiab na yom koj niam yom. Pob kws no mas pob kws loj tshaj li na, lawv cov liaj no lawv ua tau pob kws Pom tau tias zoo kawg kiag li nawb. Lam kheev yus muaj ib co liaj li no thiab mas ntshai yuav tau muab coj los cog pob kws li no thiab ntag lauj. Tau pob kws coj los pub qaib pub npua na. Nyob rau yav ntawm no ces lawv kuj cog cog tsawb tej thiab na yom, tiam sis lawv cog tsis ntau ib yam li nyob rau nram peb, peb cog na. Plas saum koj mas zoo kawg kiag li ntag yom. Cov tim koj mas tsawb tshiab xwb ntag. Nyob rau nram no ces zoo li lawv tsis tshua cog tsawb, lawv tsis tshua nyiam cog tsawb na yom. Nws nyob me ntsis deb deb thiab ces tej zaum ntshe lawv tsis tshua cog tsawb ntau, lawv cog me ntsis tej thiab xwb. Lawv nyob yav no ces lawv yog ua liaj ntau xwb na, lawv ua liaj ntau thiab pob kws lawv kuj ua me ntsis me ntsis. Lawv ua liaj thaum ntuj tshiab ntuj nag tag, lawv mam li muab coj los mus cog pob kws na. Kuv thaij rau peb saib pob kws xws li nyob rau ntawm no ze ze tej ntug kev xwb na yom. Zoo tshaj li na, lub pob mas loj kawg kiag li na yom. Pob kws ntuj tsaug ces nws qis qis li no thiab nws txi ib yam li yus thiab xwb na. Ho yog ua pob kws ntuj tshiab mas nws siab siab kawg li na, yus mus hauv mas ntsia tsis pom yus li lauj. Tsis paub tias muaj neeg mus rau hauv li na, tiam sis cov no nws kuj yog pob kws ntuj tsaug thiab nws qis qis xwb na. Cov nram no tej qhov tau tsis zoo lawv muab tseb zaub tsis zoo xwb ho, cov tsis tseb zaub zoo. Tuaj rau no mas pom tej toj roob pem no mas zoo nkauj kawg na, pom deb kawg kiag rau puag saud lawm na yom. Xws li puag pem cov huab rau tsaus nyob puag pem ces ntxeev rau pem ces mus rau pem peb lub hiam Txheeb Hu na, mus rau puag pem no. Saum no muaj ib lub roob tsuas zoo nkauj tshaj li no yom koj niam. Ob sab lwg lwg saud ib lub hauv zoo nkauj kawg. No lawm kheev ua lub qhov tsua ntshe cov zoo nkauj yom. Rau ntawm no mas lub roob tsuas no mas muaj ntoo ntau kawg thiab ntoo loj kawg li yom. Cov pob kws no mas tej zaum noj tshiab tas, noj tshiab tas tsis ntev thiab xwb mas tej zaum tau sau ntag lauj yom koj niam. Tsis noj tshiab tag twb yog lawv tau sau, lawv sau tag ces lawv twb rov qab ua liaj xwb. Ob hlis tag xwb. Hnub no lub ntuj nws kuj muaj ntsis ntxhoo ntxhoo thiab, xws li puas tas nws kuj poob poob lub puas nag thiab thiab tiam sis zoo kawg rau qhov nws kuj tsis los nag thiab no yom ces peb thiaj tuaj tau rau nram no thiab na. Peb noj tsiab no mas xyoo no lub ntuj nws tsis tshua tshav ntuj thiab, xam tias peb lub tsiab peb caug nws kuj tsis tshua tshav ntuj, kuj zoo zoo nyob thiab xwb no yom. Nyob rau niam tais lawv no ces yus mus lawm pem lawv zos ces yog mus ke av thiab xwb ces tuaj pam nws kuj tsis los nag thiab, tias los nag ces tej zaum twb mus tsis tau rau pem lawv thiab no yom, caij tsis tau tsheb mus thiab. Nyob rau sab tom no nws muaj ib tug dej nyob rau ntawm no na, ntawm no muaj ib tug dej nyob rau ntawm no, tiam sis nim no nws lub ntuj qhuav qhuav ces nws lub sij no tsis muaj ntuj nag na yom, ces nws yau yau lawm ces nws luaj li no xwb na, lawv tus dej no. Tus dej no mas lub sij thaum ntuj nag mas peb tuaj mus rau niam tais lawv no mas nws loj kawg na, tus no nws loj kawg tiam sis nim no ces ntuj qhuav thiab xwb ces nws yau yau na yom, nws yuav tu lawm. Tus no ces lawv kuj tuaj nqa coj mus haus na yom, lawv lub zos pem no. Nyob rau pem lub zos pem no ces nws yog ib lub zos Hmoob dub nyob rau pem no na. Nyob rau pem no ces nyob coob coob kawg rau pem no thiab. Tiam sis wb twb tuaj dhau rau nram no lawm na yom, ces nws kuj thaij tsis pom zoo thiab na. Lawv tuaj nqa dej ntawm no ces lawv mam tso tsheb thauj no mus rau pem thiaj tau dej haus nawb. Ub, koj niam lawv yug tau ib co os zoo nkauj kawg nyob rau tim no yog. Lawv pw lwj los nyob rau no nawb, lawv pw lwj los ua tsev nyob rau tej no ces lawv yug qaib yug npua thiab yug ntses los yug os tej coob kawg na, muaj ib co os coob kawg nyob rau tom no. Nws tuaj da dej nyob rau tom no ne. Pom lawv pob kws mas ntau kawg kiag li koj niam. Ces li no xwb na, es wb yuav mus lawm tod ces mus rau tod seb lawv ho puas muaj tej yam uas zoo nkauj zog no ces mam li ho thaij rau peb sawv daws tau saib na yom. Xws li ntawm no rau puag tod mas txawm li kuv xav mas lawv pob kws ntau kawg li na, mus tod mam li mus thaij rau peb saib ntxiv lawm tod hais tias lawv pob kws nws zoo npaum li cas no na yom. Tam no ces wb yuav caij tsheb taug txoj kev no mus na, mus txoj kev no mus tsis deb rau tod thiab xwb ces yuav txog kev nce mus rau pem niam tais lawv lawm na, ces wb yuav mus lawm pem lawv. Nyob rau tsoom phooj ywg sawv daws, xws li wb tuaj mus niam tais lawv ces tsam no wb yuav mus rau tim txoj kev no nawb. Tsam no ces yuav caij tsheb mus rau txoj kev av tim no, mas nyuam qhuav khawb av liab liab tshiab tshiab tim no na yom. Txoj kev tshiab tshiab tim no ces yuav mus rau sab tod rov qab los mus tawm rau puag tim lub roob tim no na, xws nej pom nyob rau puag tim no. Deb deb kawg na yom, rov qab los tawm rau puag pem no na, los tawm rau pem no ces niam tais lawv lub zos nyob rau saum lub roob no na yom, ces yuav mus rau puag sab tod ces mam li los tawm rau saud na, tsoom phooj ywg sawv daws. Wb yuav los mus nqes ntawm no rau hauv na yom. Ces kev cai ces nws nyob rau sab tom no na, nws nyob rau sab ntawm no, ces cai xws li txoj kev uas lawv dum npi too no na yom, txoj kev lawv lees xi mas no ces yuav cai ntawd mus rau hauv ces nqes mus rau kwj ha na, rau kwj ha ces mam li nce mus tawm rau sab tid os tid. Rau kwj ha mam li los mus rau qhov nce nce toj tim no na, nce nce toj kawg li. Mus rau sab tod ces mus puag tod mam rov qab tsem tod los mus tawm rau puag tim kuv thaij peb saib tid na yom. Ces thiaj mus rau saum niam tais lawv lub zos na, niam tais thiam txiv lawv nyob rau puag saud. Tam sim no ces wb nyuam qhuav tuaj txog rau ntawm kev cai yuav mus lawm pem lawv zos xwb na, sij hawm no. Poj niam wb tseem tab tom los sawv ntawm no, tseem los xyuas yaj me ntsis sawv no na yom. Tuaj txog rau tej no mas huab cua txias zias xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Tej toj roob hauv pes no mas nyob tau kho siab khuav xwb nawb, ntsia mas ntxim li zoo nyob tshaj plaws li nyob rau nram tej no. Poj niam tab tom sawv nyob rau no na, tseem los thaij duab me ntsis nyob rau ntawm no. Thaij duab me ntsis rau ces wb caij tsheb taug kev mus los saum niam tais lawv cov mus saib lawv dhia tsiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Khwv khwv ib xyoos no los tau so li 10 hnub thiab 12 hnub xwb ces twb yuav rov qab npaj yuav mus ua teb lawm xwb na. Rov qab mus khwv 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 ib xyoos thiaj yuav tau noj ne yom. Ces yog khwv khwv txog lub tsiab peb caug ces thiaj tau so li no ces tsis muaj sij hawm mus ncig thiab ces hnub no thiaj li yuav tuaj mus saib lawv dhia tsiab nyob rau no saib nws puas lom zem no na. Peb lub tsiab ces nws kuj los lom zem kawg thiab na yom. Peb lub tsiab peb caug ces nws kuj los lom zem rau peb lub zos kawg thiab. Tiam sis mas nyob rau no ces tsis tau tuaj mus saib thiab tsis tau pom tias xyov tej lawv puas muaj tub ntxhais hluas dhia tsiab coob nws puas lom zem na yom. Ces hnub no wb tuaj mus saib dhia tsiab saib ib tsam seb yog tias peb mus tsis tau tsev los lig lig peb tsis tau no ces nrog niam tais lawv pw ib hmos na, ces yuav nrog lawv pw ib hmos. Tag kis sawv ntxov ces mam li thauj poj niam thiab me tub peb mam mus tsev nawb. Yog tias ib me chim nws ntxov peb ho yuav mus tau no ces peb yuav mus tsev los kuj tsis paub thiab. Xij nyob rau sab ntawm no ces lawv cog tau ib co qhov ntoo nyob rau ntawm no na, nyob kiag ntawm sab qaum kev no. Tiam sis muaj ib tsuas roos thiab ntsia tsis tshua pom zoo na. Lawv cog qhov ntoo ntau kawg rau puag saud lawm thiab. Tej toj roob pem no mas nyob rau ntawm no ces cov av no nws yog lawv phwv lij li na yom, ces tsis yog Hmoob li ntau thiab ces Hmoob twb tsis tau coj los mus ua noj ua haus xws li coj los mus cog pob kws cog tsawb tej na, ces puav yog phwv lij li xwb ces twb tsis kav mus ua thiab na yom. Ces lawv muab coj los tso tseg fab hnyo li no thiab xwb na, lawv twb ua tsis tag thiab tiam sis yog tias yus mus kov ces lawv yuav tuaj plaub ntug rau yus thiab na yom. Ces twb tsis muaj leej twg kav mus luaj ib nyuag qhov coj los mus ua noj ua haus xws li los mus cog pob kws cog tsawb cog nplej tej los tej ntawd na. Xws li txoj kev nej pom no ces nws mus rau tom lawv ib lub zos Hmoob Dub nyob rau tod thiab na yom, muaj ib zos Hmoob Dub nyob rau tod thiab mus rau tom no lawm. Ces txoj kev no lawv ua mus rau lawv lub zos tod tau mus na. Ho xws li tim niam tais lawv ces lawv nyuam qhuav tuaj khawb xwb ces xyov tas yuav thaum twg thiab lawv thiaj li puab tau kev pob zeb no yom, puab tau kev pob zeb no rau lawv mus kom thiaj li tsis nplua nplua na. Kev av li no xwb mas thaum los nag los mas nplua kawg li na yom, los nag los mas nplua nplua kawg li, ua rau yus mus los nws kuj tsis yog ib qho yooj yim rau yus dhau mus los thiab na yom. Yooj yim kawg li. Thaum lub sij ntuj qhuav los mas koj yuav mus tsis txog qhov twg thiab tiam sis tau siab no mas nyuaj nyuaj kawg rau yus thiab na yom. Ces tsam no wb npaj yuav mus rau pem niam tais lawv na, wb tuaj mus pem lawv ces wb yuav tsis tau dab tsi thiab na, wb yuav tau xws li ob peb nyuag pob thaj no, ob peb nyuag lub txiv thaj no coj mus rau cov dab laug lawv xwb na. Tuaj mus ntxiv dab laug lawv kom lawv ho cia cia siab rau yus tu ib zaug tias yus puas yuav thaj na yom, ces yus yuav tau ob pob thaj no xwb tsis muaj dab tsi. Wb mus xwb los koj niam? Ces npaj wb mus xwb lawm. Tsam no twb lig lig thiab na yom. Ces npaj wb mus pem niam tais lawv na sij hawm no.